carry over. Are you a madman, Destiny John? Are you crazy? Are you stupid? Let me take you out of this place. You dey craze? You think say I come here come follow you open throat? Ogbogbo. You dey mad? Me no better pass Destiny. You dey mad? You know say I say if the thing dey waka since how many, almost 1 year, okay, you know, you also dey see the rain, the rain, the rain, the rain, the rain, no gree quench. Okay, let's comot that one for aside. Come, Esther, wetin Trump be your own sef? I hate people wey be say everybody go support, everybody go fight for you, everybody go stand by you, but you come dey feel say you go don die. I hate people like that. I hate people wey be say people go fight for, they no go fit just hold their peace, make dem hold some maturity to their name. Esther, ugane mie, ugane me bi omo wo go we gbogbo ya, wo we gbogbo, you stay for husband house, you dey husband house. Everywhere that America feel danger, we no have music you. We go that mo kele ko na that America feel danger. Kele ko we feel where you, which one be your own? You dey husband house. Which if they say make come Esther dey well. They, I no dey like this kind thing wey una dey do. They go say make una dey respect industry wey una say una dey build. Una go dey scatter the industry, dey follow una head, dey go make God punish you there. Me dey worry you. Wetin make you even get mind sef dey talk anyhow? Wetin you, because you dey drive motor, you dey craze? Who dey worry you? Wetin you dey do? Wetin you be? Who you be? Who you help? You wey don first run mad, you dey craze? Who be aga beg? Who be aga beg? But you dey craze? You dey mad? How you dey do yourself? They say make everybody do eye like this. Say mo say dey cover eye based on other people dey cover for their people. Mo say dey cover for una like say we no dey see anything. Una just dey do like say una be odonga. Jesus. Me, I no dey like all this kind thing. Honestly speaking, to Jesus Christ wey create this heaven and earth, I no dey like all this kind thing. People don praise you, people don fight for you, people don beg you. Even the person wey you even say you, people go to insult me, everybody don fight for you. Even me sef, I don even praise you before sef. You go even dey make you dey feel like you be odonga. Wa dey worry you, you be? You dey mad? Wetin dey make you dey compare yourself to Ivie? What make you compare yourself to Ivie? Wetin, for which level, which area, which angle? Alpha. Wa, in Jesus' name. You dey worry yourself. Eh? Agbe na logo nu wa dey fool una sef by una sef. Amen. Iwe na wi ame gbe. Kele ko wa da mini coffee danger. Ugo da mini coffee danger. Igbe yo we o we kan winner. Ugo da mini coffee danger we ki ami ra e. Igbe yo we ji winner. Oke mi ra e. Oke mi go de gele ni ye wa wa ni go koko. Ugo da mini coffee danger we nu ka be music we. We ko no a mini coffee danger ni asha wo ni gbe aga no so so. E ka no na ko ra fi yo. Asologun ma fi le yore. Asologun. Asologun ma so le yore. Asologun mu ino ko ro fi le yo e. Asologun mo ta o de fi lo yo e. Asologun te mu fi lo yo. Ona mini coffee danger. You dey mad. Una wan mo dey go make we dey analyze una music for una. Make we dey help una dey analyze una drama, wey dey help una dey analyze una movie. Make I sit down dey help una dey analyze una movie. Una wan make I change am for una. Who dey worry you? A whole producer like you, see how you mumu. See how you don mumu. Hey! Who call in the mighty name of Jesus? That pikin see am for left and right, but she still be odonga for where she dey. Even me wey dey talk, I no fit near where she dey. You dey here dey mumu aho wa. Gbọmọ gbọdọ ma we gwa. You dey husband house? You dey? You dey? I wanna go egba koto. Na you even use your mouth talk and say, "Ne ne ne mo we be ne ne mama." Oga ko ya wi vi e. Aye to ma wi vi e nu wo wa wa gbon. Wa ka wa e, wa ti wa e, wa zuo wa e. Useless arubara wey dey make chere for football. Dey worry you. Wa wa gbo. Wa we Destiny aro go gele go ma ya we titi. Wo ta gi mu we yiku. Ayi tie we ye ge. U gi re. U wo pa go pa ge de la ma. La re. Owa wa bo pi ya na ge le ga jo wa. Aga bo u te gbe ge ri e. Aga bo u te gbe ge ho. Aga te pi ya o na ge le ga jo wa o. Aga bo u te gbe ge ri e. Aga bo u te gbe ge ho. Aga te pi ya na ge le ga jo wa o. Aga bo u te gbe ge ri e. Aga bo u te gbe ge ho. Enu agbe kita vi asuwa. Wa wa no, wa no ma no titi no fun ya hu we ni weje. You are very stupid. You are very stupid to be proud. That you are not reigning, you are not firm in nonsense. You are not firm in stupidity. You are not firm inside dirt, inside potopoto like elede. Bomboclaat, fuck you, girl. You are a fool. See the rain. See the make no work a destiny why you zoo, why you pili, why you gbobili gbowara. Ati awa ye vie. Ame nwa we. Ooh, oto ame ne mamo. Uwa kon, uwa suwo bu. Master Jesus like a pori sekere mabara. Uwa owa. Nonsense. Useless set of human beings. How many celebrities una dey see wey dey craze wey una take dey craze? Agbo wa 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 wu. Agbo wa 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 fi agbon yo to. Awo je kia mi mama. Wa gbe o. If any of una come out, want to do a demo, you come here, come talk to me anyhow. Ya agbo egbe last check up. Wa vibe wa. Useless set of human beings. Wa pe ye wo wo. Wa so. That's for you there. Are you a madman, Destiny Ojo? Are you crazy? Are you stupid? Let me take you out of this place. You dey craze? You think say I come here come follow you open to Ogun? You dey mad? Me no better for Destiny. You dey mad? You know say I say if you think they waka since how many almost 1 year, okay, you know, you also dey see the rain, the rain, the rain, the rain, the rain, no gree quench. Okay, let's comot that one for outside. Come, Esther, wetin trump be your own sef? I hate people wey be say everybody go support, everybody go fight for you, everybody go stand by you, but you come dey feel say you go don die. I hate people like that. I hate people wey be say people go fight for, they no go fit, they no go fit just hold their peace, make dem hold some maturity to their name. Esther, uga me mie, uga na me bi omo wo go we go we we go go go. You stay for husband house. You dey husband house. Everywhere to that I mean coffee danger when you have the music you. Who to that no can even that I mean coffee danger. Can even we feel where you which one be your own? You dey husband house. Which if they say make Esther dey where? They were not dey like this kind of thing wey una dey do. They go say make una dey respect industry wey una say una dey build. Una go dey scatter the industry, dey follow una head, dey go make God punish you there. Me worry you. Wetin make you even get mind sef dey talk anyhow? Wetin you because you dey drive motor? You dey craze? Who dey worry you? Wetin you dey do? Wetin you be? Who you be? Who you help? You wey don fair run mad? You dey craze? Who be aga beg? Who be aga beg? Ojo kia? You dey craze? You dey mad? How you dey do yourself?